45 Kamalpur Assembly Constituency o bo lukurok belaino tongthokjagwi baji soklaikha dumdam khlaiwi. Chini bubagrani bwkhaktwi khnakha, chini Tiprasani thinangni bagwi bubagra chini thinang salthamni yagulono chini santhai chini ha mannai hinwi sakha chini maya gwnang bubagra. Jora sokpaikha takhuk song, changuri khalainani. Jora sokpaikha bukhuk song, pakuri sorlainani. Jora sokpaikha takhuk song, changuri khalainani. Jora sokpaikha bukhuk song, pakuri sorlainani. Himlainai thansani lama, khailainai paithakni choba. Himlainai thansani lama, khailainai paithakni choba. Jora sokpaikha takhuk song, changuri khalainani. Jora sokpaikha bukhuk song, pakuri sorlainani. Jora sokpaikha takhuk song, changuri khalainani. Jora sokpaikha bukhuk song, pakuri sorlainani. Sakno bedogwi rwkha bubagra le bini, nini ani thansani chobani bagwi. Sakno bedogwi rwkha bubagra le bini, nini ani manthaino sannani bagwi. Thansa wngwi choba khaiwi hano narwknai, hani bagwi sakni thwino riwi kwlangnai. Thansa wngwi choba khlaiwi hano narwknai, hani bagwi sakni. Tini tamni bagwi aswk thutom thajak khe baji ma soklaima kwlaikha kisa saikha. Chwng hwnkhe tini chini 45 Kamalpur, Srirampur amchaio. Tamo hwnkhe chini ha tei chini dopha yok sana lama thangwi tongo chini bubagrani bwkhaktwi. Abo bagwi chwng tini chini kha srangjak, abo bagwi chwng tini baji ma sokkha chini Srirampur amchaio. Takhukni mung hinkhe? Biral Debbarma. Hinkhe tini je nokni Greater Tipraland mana hinmani bwswk kubui ba bwswk bahai? Abo bubagrano saiman sinai, chwng to saimaya kaham khe, abo bubagrano saiman sinai. Thangnai horo bo miya bo, nuyungma bo, miya bo, thatam thiti khe baji soklaio, mane, successful wngna bagwi da soklai na tamni bagwi soklai? Successful wngnai, oboisoi, abo bagwino chini bubagra chwngno tam hinkhe ta wanadi, norok ni jeta khe tongnai hinwi chwngno sakha chini bubagra, abo chwng jotono tongthogwi chwng tini bai sogo. Chini Tiprasani thinang le bwswk twi bahai wngno chini?